Утюгунен кундюса хавутсирин радианан онна кюх экраны көрөчүлөрү. Бүгүн бир радио иштечилер бит, кюх экраны көрөчүлөр бит. Бу биеги сахавутсиригер улахан хүрдөх сүнкен үлөңү холлубутун тухунан истеккит. Биеги бийл бу бири бит икки тегинче 19 жыл бутун түмүктүөгө. Анан хотугу солу сого телерадио академиятын алгыстах түгүлгетигер бүгүн уран ийс үйөлөр ситимнеригер деген бири битен сахалыр бутун көңүлдөн. Бүгүн биякыга жекти келген уроллор республикага бары кейинек билдер жөндөр. Биеги сахан урота болор бут быхытынан төрүт культура бут бияга билден турар. Биеги омук быхытынан бэбитин үшөйдик сананан таңнан саптан бэбит аспытын ахан бэбит тылбутунан саңаран сөздер бутер биһи үчөнөйдер бут нахаллахан сүдү солталактар. Онно билден турар биһи үчөнөйдер бут бэбитигер Хотугулу илиңги федеральный университет бар болон бу Саха Кыздарстан университети төрүттөнегиттен элбэх үлэ ситимненен эки үйө кирбитигер үрдэ элбэх үлэниң оолуудун ону эгемие истеккит. Бүгүн мияхага жекти келен олорор агайык конуктагата бу бээтин жохун саахын туулар кемигер үлетин 10 жылы бөөлөлөбүт үлетин жоңго сергеге тахарын улахан выставка териде бу мамонт музейигер ону саха сен олоктоктор эмие сеңерин тиен көрүккүт бии кепсе тибититтен ону искохонун үшөйдү көйдөккүт Светлана Ивановна Петрова Хотугулу илиңги федеральный университет доцена. Бүгүн бияха тиен келен олорор бу выставканы көрбүт бу үлөң хамнаска бияха бу сайды бу түхүмөк сайдыытыгар улахан кылаатын киллербит Российская Федерация онна сахасерин үтөлөх искусствоведа профессор Зинаида Ивановна Унарова Иванова. Билен турар бихи канник багарар оюбут бишикпит барата тылбутыттан тутулуктаг. Оно бу бихиге Хотугус Улус Академияга оголору беретер битигер. Элбек сыллах үлетин бэтин үлетин таанын үлэхэн келбит Варвара Борисовна Окрокова Хотугулу илиңги федеральный университет профессора Оюнская атынын премия лауреата. Бихиге команда бутигер оло хуруккаттан үнкүйхүт быхытынан бастан хореограф быхытынан кыттыбыт. Билген республикага бу элбектик бешааттенен фотограф Варвара Митрофановна Егорова дыгыя бүгүн бияха кыттыга. Деп ийге лебетен камнас бетен бүгүн Россиядар бут Юрий Чукуров, онна Мария Новгородова терени тектара, ото берини итеген автор мен Татьяна Гоголева. Келен яр саңа жылынан күндү сахабыт сен олоктоктор. Деп Варвара Борисовна бихи бери бетен эгинен тагылаачыбыт. Ол курдук же сурукка бишикке бихиге таңаспыт, саппыт, оюбут, бишикпит. Ханник бихиге аяр жомутугор сурячылар бутунан поэттер бутунан коголдон. Калбыл, каллалар. Эти былырга картыска барта атаманы кыргыбай жакталары тураллар ону Людмила Рясовна Кулаковская этечи бу өксөкөлөк өлөксөй маңнеге он экис керген экен бийге тураллар деген тук түсүрдө өшөйдүк таңныбы сүмембит осунун былыргы таңасы элбега арагы көздөрүн бухулура өксөкөлөк өлөксөй маңны курыйбута дүгдейбит түнө сон чокойбут чомпа бергее көкөйбит күйүс берге дыдайбыт тыс этербес оллойбут олоочу тербес эмчибит эриен эмчиири түк сүйлөбүт түнө баарга сутаакы трите сутурруу сылгы көксө сыылыя өлүмүнүк трите үтүлүк торбос тобук таңаа капсык кабак таңаа сүйүнек кергеле сүз таңаа намчы таңаа намыска диен этем барынаны бартын бээте быхаарын биреребит колобура намыска диен нышечниктен сүз таңаа диен налобыниктен накаленники диен ол курдук былыргыга калар наха бээлерин карыстаналлар онна оннук таңастар барта баалар диен эти музейге баалар диен кежекепсил Дээ Варвара Борисовна тээ эппирин курдук сахан оруутун ологун жахагын бардын бихи суруктан бичиктен билебит. Ону же бу билиңги уяга же бу Светлана Ивановна хүрдэ корсун киһи болангын. 17 сүйетэакты таңастан сагалаан буну осап сүрөн бичен калып бут үлелерге тие. Эн элбек республика талаана жоннорун эгү университет истечилери оңорун нучылеттеке билен заочно сахылеттеке катактын үрөнөн арас көлөнө чаттар бу эгү студенттер кетин кетирете биз теңге үрөнөн эн кемгер үрөмү жаллактар онун эгин быйылгы жон сааскынан адлен турун бу төрөбүн дойдуга таптал онне берин төрөбүн дойдуга таптал онне берин илак болуусулунан олохоробуна ана менен төрөбүт
улгун күхүс сүрбе биесилин көрсө, оннотон бу сахавтономиятын төрүттемите күхүс сүрбе кехилге сүз сылгаранаңын сүрдө улахан сүдү үлени оңорун сахан нарутугар белектен олорур кей болан чонун эн кепсеңиттин салыкка. Оттоти рейси гостяка минере үлем дем болбатах. Тоди такана манна кыттыс бичонно жүрдах. Онны болла де. Огана моно жагаяр муннер ден боми олохан үлеттен тахса. Ан басатан туран отта мен бу бир гөлөлөр жаммар урук корректор бар Алексеев Антон Николаевич мактан эмете. Оны бу Михайлова Евгения Саевна олохандык мактанабын колоп бу институтка факультетка келем барамын. Мин мияха бу студия аган мастерской берен, катчы берен, жабу ман үлелетте бе тактары болар, ит үлелер тақсы баттар, басатан туран. Икенен болады, мияха бу чинчи ачыки бұйтынан сүрді қалбақ кейкелер, бидділен келелер, италлар, батсабынан италлар ұрутоттын бидділен келелер ете, оно мин боланы бу қайдар үтім сүйтері бі кейду дейін терен, бу билингит тургунан 2009-лахтан 10 сыл бут болла. Олин болла ана бу бем юбилей баранамын ол 10 сыл түмүгүнен мастадар кайда кулелен келбиттерин көрдүрдү бит. Манна болла ана тон бастатан туран бу урукку же багарар багам саныр санам бу сахатанга хана келгетин көрдүрбүк кийден багасанам толла дибин. Тоже такына манна 18 онаксы сүйлөрттен хагалан арас музейдерге археологическая кагыларга 19 сүйтеги карскалардан Америка музейдерин фондолардан ылылыбыт реконструкциялар турдулар. Оны кенник археологический материаллардан он оттон билден турар бу ат семяктере аманы таханан бу кутугун уроттар көрөн уроттар таңастары саптара билинге кемге сөптөк кетиллер онна табак эргеле ону барытын оңороммут же бу тахарды бут жаханна тине бихи көрөчүлөр бит он истечилер бит аха бу булнаган оттон бейем университетим сүрдөчү Лилияны Гвардовна Алексеева халаяр археология онна этнография музейи бар үсетесте күрдө күчүгү музей уркуттан бихи кинлер кыттылелибит олор көгүлөндөр бихи каманны выставка тыытын дендер кинлерге үсетеенен турда онун хүрдө ашүгө кен кон хирге турарынтын бэбит астыннабыт онна мастадар астындылар бэйлерин үлелерин көрдөрө республикалык онтан такка улустарак диен тиксен келен үлелетлер бүгүт бу күндөрге уранис түмсү диен бу мээне түмсү болбатах бу университетинин учуна хебетинен агарылыбыт бу мастадары чакчы тахымнарын үрдетер түмсү бу түмсүгө бидилен мастадар келен индивидуальный консультациялар мастер класстары табыт онун все фундаментальный курстар дендер баалар онуну үйренелер батсабынан да үйретебит батсабыда группалаакпыт онутун мияха командировкага инже кускеге келактерине бэжанар консультацияага бу отун Уркуттан методист преподаватель болорум быгытынан отой Уркуттан мен утун улустар керебин ол улустарга же учуталары да үйретебин мастандары да үйретебин билдиленди ол жондорум келен онун самый главное бу бемиринечилерим келен үрдөк үрдүктү кыттан бардылар же бу выставкага алдытыгыр кыттыбыт оннотто бихи сахабыт сиригер туук бар бу үлөбүтүн камнаспытын барытын сыналаачы бихиги республикабыт эки үйө кирбитигер үрдөк бу Зинеда Ивановна үлөлери нен бихи жомут сайдан үнен тагыслар дияхмен барабын оны тоже зендеванна бүгүн бияка иштечилер би торого дело кадер жондор баалар олуна эн бу таңас таңас тугунан урукко кепсетилер кахан сагылан баалар этей бүгүнгү бу выставка туугатын нагы Светлана Ивановна үлетин кайтык сыналын этей дийин эн кепсеңин тартан кепсе баалыста кыдыктыганы эдер жондор бу билбеттери болу төрдөн чехил аста уже бихиги тыжы тогулса он эки кыллаакка художниктер хоюстара бу вопрос Онна бу саха культуратын көтөгүякка өскетиякка айыныракка деген биги художниктер болар быытынан оюлуу жүхүлнүр таанан барабыт олата истени ол арна менен үйрөтүтү деген онун улахан баа конференция терибипит онно туактар истенилер баа келелилер ол бирема мастериден тылкубагат истени
Ну как ты уже наркеленер, она Владимир Харлампевич Иванов мин каргенем доклад он работа, она критика была он работа, хорак обре меня выставка турорлы бута, он выставка сыхал то тох та карабахане та, хола брит это от себелин танга старун шапарах тарун ки ту бар бута не он говорит, шапарах он бы хибе килери он бы табалары генур худа нагалалар, танга скемья кем бар бута нан Оно тан кирьяс мастердер баретлер амос. Или не ребенок олар сразу тохтавтер хёпе манне кепсети наде девиттерен. Оно кинет уйталар жондар. Оттан бихе хантан гламмут оңорох бутер. Бихе баром нан кебис пепит жоммут тагану тугудан нахалар батлар. Оно Владимир Харлампевич шепите. Оно музейдер тан ирбирен яқа. Музейка то ахарадлан туралар. Булырғы таңастар. Уйелері барларын хетер таңастар. Оно жол ол туғынан билейін ки неге так кар, олки не гетер хурулла хижера, олади михаллан бишеппита. Они эти мен хана вар наха хепка, то оди така Светлана Ивановна мона улета барата, жинах булергини, уге баратин оңорор тардыган, оны музейдертен кини берет. Бете бүтүн курду ки жихиджут, хиджибата хире хуак бахлах. Көрдөк буну ток хунтарга баран, улахан төмсүйдө, хунтар ситемеден төмтүйдө, хаңаластар, атын бүлүүлөр, хахахирин районун бардын кериде бахлах. Светлана Ивановна ол көннөрү баран, көрө өрө барар болбатах, жонору кетти бал үлери хер. Оны бихиттен куна атына ден туга бихиги кулабыр теоретиктер болмак битти. Онун тасаттынан бардын үйрөтө би, же бакайдак болохтаг. Нарнамын қайдақ болуқтағын, өң қайдақ болуқтағын. Бейгіттен ұраты тәден Светланы ванының бәті құды ұғынек, бәті істенен. Олығын қарағынан, үлітінен еңін бартын көрін, бәті көннөрін, бірге кепсетен отай атын. Олығын да болу, табы білеңе бұстав көлелері тоқтан аға қашыстығылары, еңін дедің үшуай бағай, оны әті реконструкциядан аттырларды. Ола ата музейка бар бұлырғы таңастырын, робын үтіктіғін оңырылыр ебет, отан ол әмен ада болады. Отчоны кейі үтіктіғір кейі білер қандық материал, қандық сабынан туғынан оңырыл барыты, тенне барыты кестеліңе. Тастан көрді құқылыр тәйі бәнір кенлер еті, әлі негер болағаны құрықтыр, вышивканы неңін оңырылыр, отан бұлыр-бұлыргыттан болағаны туағы раз кожаны, оны краскылан оңырыл, орған бек көрді оңырылыр. Тонтын білігін оны ханға тілінеді нәрелерімін көрдік бұны. Светлана Ивановна өңіті дедіне тоқтан ағылақын. Светлана Ивановна жабу әнтүрден сылан рат түгір олық әдеркен кеші әді кепсетін істіп әбіккенде. Истина. Үтегінінен күнді сақы бітсерін лоқтақтары бігі Құтығыз ұлыз ұғы телерадио академиятын алғыстақ түгілгі өшіраттақ бейдетін екіс түйім ағырты ең кәлін олар бұд. Де Светлана Ивановна бұл үліғар қамнаскар қаған қайта құлеләңін бұл өп кейі ұлығын ұстаты ұрып бұд кәлер. Еті түрден сылан рат түгір ғанбастан жабу үрдегі Улахан кепсети тақпытын, ян киндар холовра научны өттінен түйеретін бахар бұттарын, ян науқы да онна олыққы келдерігі әлбі қылақын. Ити ағуын екі ғылақа мен отай дәркеге бін, ити чәлергі болағаны мен сүйбе намнағы петколешка, әтін үлелігі жебітім. Олын енді ау сүйбе нерінай сұяқы үлелігі жебітім. Енің нама бұ құдығынекке қарақпынан көрірім әме жіктеті, қолығыр бұ білінгі кәм декоративный прикладыны искусство қайдақ болуқтаға жәнтіме топ көйдір болағым дейді. Онына етінне хиджамын ол Василий Хрисампович тылын истен барамын наха өрбітім. Чақчыданы бұл күрджік итінне қайысқанан бар яққа хабе біттен. Онтон намнағы училищаға үлелен барамын бәйім туқ үлелі әбітім. Испыту
16 испытуга юбилейдер берип битим. Онда үйрөтө жинди Курскага кирем мен же бу музейдер кирен. Музейдерге, ноолорго, фондолорго килерен, буар намен уютунан жандык берип битим. Онтон болганы Розалина кечимне Бравинаны көрсөтүп битим. Кини болган жан бие кылын билеккен, аны үйрөнөккен нада ден. Бу факультетке келем мен келенже үлелен, ити студияган институт билген институт болан төлөлөй алабыт. Манда буллагына тогоону сылдарга. Кыржык мастадар нахал бак билген да аны тогорок мастадар нахал бак алгастар оңролду. Ол алгастаргар ба кинлер ол хорюн оңорбаттар, кинлер эл бактык билбеттериттен, көрбеттериттен, багаларыттан манды коңгурукка дейин. Онтон үгэхи бу маннык сайыннары үгэхи билген олокко киллерэхин дейин отой туспа. Эн үгэхи маннык сакалы национальный хити комогу Сабыда тегер боллақына, ол ұрғыйдурда боллақына, әне аң пасатан тұрын үгес культураты білеқті. Де білеқі, білеқі телефон кәлді істе қайын, істе бет. Дараба ұрын. Дараба. Мағдар көттер, мағдар көттер. Бұқы бары көтін кәлін ер саңа елін әғаддарий бен. Мақтал. Бағасынна. Атасы әрна панасымын әйін тұсту мастадың көтті үйренметік күн кеп сүйін олыш жүбей. Мен ол сәрген істе бен. Мен бұлдарына жинайды Михайлын Заболыска еген. Ама я тоже искусство, я не кандидат, сахатал, нахалар, научный ляхан, ютте, бигге, умбис, уэрем, битем. Заволский, жена, изи Михайловна. Республика Билдерки. Жена, изи Михайловна, кадык, ахтан харихтар дуа, че. Светлана училищені бірге бітербіп біт. Онна боллана білген отой бірге алтыған бөлігі жеват, бірге алтыған бір кенеге тахар бұп біт, народный костюм якутов тен, кен бәбә біт сітерсен бере біт. Оны таңын тұн бұ сақатың ағар үлелер, мәделердар, мастардар, бігені көттетенге бары бір кеге көрдік отой алтыған бөлі біт. Ото онна тұн бұ республикаға екі үйе кет бейтігер, бұ надержес мүмінет олбуыны бағалаячылақ, Тогоону сылларга булланы жети ан басатан туран били буктак кытылак сонуру тахарар бутын кенне Надежда Хатолбонова ыңыранылан биги мероприятие бутыгар же кыттын дуен. Онны же кыттан онна мастер-класстар ыытан онны жоңго лекция ол хаган нерсе Рима Семеновна Гаврилева деп барды. Ол онна үлелен хүддашы таксып тутту кенниге кемге булланы мен элбак кини кытталтыбын кен ке кемге бу бегини үйетитер оттон фотографтар баалар. Олонна бу БМ дойдум кете Варвара Митрофановнаны булсаммыт сүрдө хүшүгөдик алтыгын белейбит. Мен үлелер бинкени бу Карскага түһөрөн жүйен кенге гынан тахарды. Аха. Оннотон инники да үлелер бит буланна үлелер бител бахтар үлелер Үлелек бітеңді бұл. Ота Варвара Митрофановна бейе қотығы ғылысқа бастатан тұрын қориогырып бұхетнен күттір әті бейе бүліттен. Оны кені үнкі үттірін таңаға ола ғатын болар әті. Оны бейе істер әті бет бүкені бәті ұрғыддан, бәті өсі тиген оғыларын кергетен ағыларын. Білін отта бұл әні дүгіде дейін үші бағайы псевдонимнанан республика жой білілер фотограф болла. Оның жолуақ кейі кенеғі тексен қарсықаға түйен кенегетін тағаттыр кемдерім алдырының же. Варвара Митрофановна бұл әме үддәк сетихіліяқ бұл кенеген тағар бұқынан ағырдалей бейт. Үлен тақсыбытнан, онына фотограф бұхетнан бұл әл бәқтік фотограф болуын бағарыр олар малыр әрәрі үрдік өрек бұл тоғыр әрәсі үрдінен. Себеско хөйс үрдінен үрдік университеттер ең хуқтар әбет. Оныншы болуқ айылғаттан берілі талан бұғылақ. Ән фотограф үйден хуқ болбат та жегіне? Мен фотограф үйден мұсу. Дарабаларын республикам жүнгәр бары бұл... Анар үйрі таңтан бейт. Бәңір жоға. Келіне әр саңы жылынан әғірділей бен. Үйе бар бұл бастық эфирге тақсын болар. Оны мақтына бұл әме Татьяна Афанасьевнаға. Бұл бары та бұл маңық тақсы бұл үлі бары та сетіміне құрдық. Мен қолым фотографияның жарқтан мұтым әме бөгілер біттен. Ол ақын байым Гаврил, оны Прокопий мен ұйып біттірі. Бірге түрі өттір бары ұйылу ұппы таман үлчі кәл біттім. Үлчі кәл бітті қыстыр бұл мен болауын. Онты мұлық бұрына ғатуғала ата олар бұл атақтыра тұрар бар жоңы сергеға маңдық білдер бір.
Здравствуйте, Светлана Ивановна, улеларин тюрех джанген и хату саналар кирелдери. Бублигин Кулаковской улусу тутагас нюмерегер музейга бе нарука отен нучалы кифен ден атыбыт. А ол кифенга холобра бо унгат дюттен ки дэхэне. Хүрдэ хочугай бустапка бу үс этэс тухары олонью игадлы туруага. Онда бу бүгін экспонаттара гаяк экспонат тиен кэлен туралар киндерге билене ме тиен кэлек бит. Вот варвара Борисовна бияха семи ою бичик тухынан юэтетелі бит тул тухынан этиягын. Нере, ян Светлана Ивановна улетин көрі хаджанган. Тухтан ордук бу ян уз караган сөхті мақтайда. Тухтан де. Тухтан де дэкка. Барда орнон нугар онна били урку традициялар эти этерге курдук музейдарынан хэджан традициятан тақсыбатыттан тақсыбатын Сергей Көрөвін бу баян Лука Митрофана журансыға генеральный директор амекенеме традициян тутугар Светлана Ивановналын иккен традициятан тақсыбакка улахандыгылар пакка кырытыганы гылатан тахарын жону түмерлерден сөгөбүн оны үлеттериттен онна били тух боростойдор маннык тух жонга боростойдор да жон ойдөнөр тылынан били учун айдар улакаттар мен грамотный батык ол тыл лексиканнан аңарбаттар боростойнорокка били ойдөнөр курдук аңараларыттан мен кен туттабын онна үлеттериттен улак. Я Варвара Борисовна, вы телефон когда делали? Истебит? Алло. Истебит. Татьяна Панасиевна, когда не хер хангаджилуна, вон бу, ага, сети гадаккубы джоннору, когда не хер хангаджилуна, ага, даливек. Махтана бэд. Вон бу, колобры кэфси, вси олору джоннору, тэнте, танга-танга, сака-танга, антингэллэрэ, наха, чуэйджи ханы бэд, чуэйджи кэте, мэхана бар, сака, этот бэхэн гинэн, джаджа гинэн, чуэча гинэн, сахатэт бэхэн, чуэджэк, тэгэ кабара гиханы бэн, тэ, бэхэ, бэдэгэн, бэхэ, туақтар бутэн, бэхэ, жоммут бортун ойдар, туақтарым баты, тэ, кытайдар аланнар, үчүктэн, саха, таңахэн, наха, улаханны, кэхэрэр болулар, сахатэт бэхэгэр, тэ, ойгуларын, таңнарын, тэгэ, хэджалар, дэ, кытайдар, ону, бэхэндар, ону, бихи жоммутун киенен барытын ити таннары тигерлер иттен ми хүддан, көрен хүддан, хомайовын, ону бу бихи. Вон ити туас оғы хуны шуэдді оғы оттыру қабарады. Туас, туас, мылыр туас хунан оттон туя сиңен, оғастан, ити дәденни, ғайян ен оғастанлар. Он нүктарын шуэддік, тиктерен иген, атыға тахарар бұл болар, жоммут дарубуята да тұсуат ити. Колобура дәденні, әңен, ити сирахығар барыты бұлыргылар. Ти туака туахунан ихитинен тутталлар эти. Он доктору готтору кабары. Вон эти маска тиялары гиннеры готтору кабары. Чоуна бихека чуга я сючугай булу эти дьяханы вен. Он ихи туах тиханы ки бахи оларын. Мақтанабыт. Мақтанабыт, Фана Сергеев. Бихи болланы өсек кис телефон бутын. Нарады истенке бияқай. Нарабар. Нараба. Үтүү күнінен. Үтүү күнінен. Усалдан Томолыттан. Ярына Руслан Матевич. Бар соқ, бұл саға таңағын, сағаны саға дәтер күрдің ағаранғылар бұтын. Үшой ба ауралар әдейдер, олар оғыт. Келен ер саңа жылынан, олманны үлілен қаннан, жоңы әргеға үтчәкі терді тұрар күтер бағарабын, дұрубыяны, бағарабын онында. Де бұл тұрға, иті кейірі кетті кетті. Бұл ұру-ұру қаттан, иін негітеттен. Онда бибиге отто көлөнө бетке. Бе дорубуятын карыстанан келбеттери манны тагына сабынан же. Онтон болор. Омуктар эле кабирилер эгиги улагатен. Отто биги бу билегамды огомон то тоо бири адаттери. Карасы окканан истере хагастанга хына бу биен кырады торуллар. Инне то бу жене тетигинде. Жере. Мити баста кого по-русски опять як магаровин, баста тантурам была она бу республикага саха усуран аймнитин аймнита худдах дуктам гата стадиях пин. Окурдук бехиси мактер битин, тоси хиттер битин, той хиттер битин бартын оттон бу симя галерея Кулаковский кинигер симя галерея ден. Ме бар ол
олор бу бысапка териеннер, масадары үретеннер, хүрдашы бысапкалар болалар. Онтон сақатан ағар ұлан көрер әбіт болақал, беге біліңе бысапка бұт ұратыта, бұ сақатан аға көрінік, бұ кергелері болбатақ, кені тымныттан қарыстыр таңас боларын беге болғымтыға ұрды бұт, онына әркейі таң ағар. Ол әбетер болан, жа бұ күрджік таңас болан барын кені бергелек, кені тәрбәстәк, кені жүліктәк болыр. Онын бағалысты бұ бұстапқаға келін әр жоннор жақталар, комплект таңастарын барта комплект. Кәншетігер тия. Оны бұ ұмықтар интерегер келдірегер қолыбыра өн білеғын. Ұмықтар интерегерге әне таңастар кетін атлаған олар олар оттыңыз мәне. Оныттың бұ беге тек музейдері ұландырылыр. Ол әбетер бұл мен мастадырым тек биттанастарын американский музея тұлаған ұлбыта, екі мастарым үлетін. Оны болдағына бұл білігін бұлырын Польшаға, Польшаттан кәлігі жаннар екі үлелерін атылас бұттара, түйілі ақысты қаттықтан астырынген. Оны бұл өсі бұл бір отай әме комплегі тен істі ақ сону жаба көбергі әне ме атылағын бардылар. Ота бұл Светлана ванымны әме қайтен тұрғын, бігеге тегер материал бұтын бардын олықтауық музейдерге қалдарық бұтын бағыры бұттен, оны қайта қарай хұрық өйдемекі атылас баққа қалалылар, оның де бұл қалқатта материалларын ең қачытын қайарылар бұл мүксілер күтті атылылар. Білім бе әме қылдостықты бұлға барар болды бұт, күнді істәшілер бүт, көрәшілер бүт, бігегенден телефонының басапының сөйәсті әйқытын жәп. Өте күнінен күнді сақабызын олықта ұқтырып, алғыстақ түхілге Құтығыз ұлыс академия радионың нәтерезерінің веритегер үйіз түхімек бітер дейін тіксен кәлді біт. Бегінден телефонынан, онына ватсабынан себәстіғе қытын сөп, білін номыну телефон келін тұрыр дейтілер істе қайын. Істе біт? Істе біт? Алло? Алло, істе біт? Тақсан? Дарабаларым. Дараба. Үйәлісен дөлді бағалая. Дараба. Кәлен үйәл таңа салынан әйгені бар үтін әрдәлі бен. Онда маңның әтілі ақты. Әрескілі өтілер біліңі тұрып құтынан сен сәбігер арат материалдардан үйістен әсірел әлбәтілер. Құрдық, ол ғынан баран мен саны әқпар Республика бітігер үйті үйістенігі аналла материалдары қотошчу оңыран тарқатар сұяқтыры дей қаду өскәтілер болар ден үйті әті бір салғытын бұл үйістенігіндер тоқ ден түміктен әтіяқтыры ден. Айда дейін кіпсе бағылай олық үрі өп көтеген бейді культура әйгетігер әді бапұрғы кіпсе тәтшіпет. Бұларын мен бір бәйім үлдері қалды. Нұрғот әйметін жетін ағы ғынсыллақ үйбілейгер. Әме бәйім санабын әтін тұрыбын. Қанның тағаны төрет культура тұғы қағайстыпата ғу қайды бат дейін. Онына айылқата ғу қайды бат дейін. Қолыбыра бейге мастардар бұт тұттар таңастары саптары барды бәбіт. Төрет тұтты ғаджар қылылар бұтыттан, сүйегілер бұтыттан тұтылықтақ. Дәбілейін бар-бары бар есімді айтын. Сұрыққы бішікке кейірі тігер бігі халғы сөз бідді көпсәте қыры. Бігі мастадар бұл сүрдеған ағалылар, оны әдері чаттар бұл тиген бағалақтар, еге сақытылым бағылықтақыт. Бұған арда сойуыта мандары барта сақылы тұла, онына сақылы таңаға істенейте барта бәті сақылы тұғына сұлқтала. Өте шебаттық мандар үретір, оғыр барта бәті тұллақ кепсәннәқтен. Интернеден бұлыр сақы жақтары барта істенең әбетті. Истенең ауық Тоғдетті қы фабрика, оқ, бұл жақтар бұл жетін жұнның таңағын бартын тегер. Ажақайдар жылы бұл бәтті. Онтың білген бұлыны білін тұрыр бігі баратты белемеке тебет. Ол ғыны барын бұл істенеңнер балдар. Оны істенеңнер әмете әппеттерін күрдіға растар. Қолыр бұл кем Светлана Ивановна чақчы бұл ғыны сөргіттен тағар бұл бігі сақаны ропы таңасқа культуратын. Кені олауын ұратытын бартын көрдірір. Жетті дұқты сүрді құлыған чақчы өй
күйттен, санаттан, үлеттен тұрар ден. Бұйет он өнерін қайған сағын ағай берді бет. Сөп, дәрі, бұйға телефон өсі кәлләсті, қайын? Алло, дәрі оғалым. Дәрі аба. Әке, таңыз көт, қайта, тұқ бір тегер түгі әйім барыта айтық болар. Дәрі, Светлана ванымна. Қолыбыр боланы бұ бұстапқа атырдылар, мастадар түйет 5 сыл 10 сыл тік біттан астара. Олаты боланы, сақатаңа ға, тігілер боланы, кені бұлыр ұба тірететтен, бұнақ тірететтен, таба тірететтен, тігілер оны бәйлері таңастан, таңастан ден атылыр. Олаты имитен, талқылан, астан ден атылыр. Оннук тиктилер. Онна касбиди охорун эмемасынанан болбакелинен тиктилер олин касбиди холовур тигиллибит комплект. Кырджик тааны сүрдөк өртегилинне. Үсиге станга хоңорор боллакына эн сакалы тигер боллакына оннук тигеган. Онтон билинги кемге кирекпин барын билинги кемге бехисар дана фабрика бы сака бол. Бу аныгылы таңастары таһарар олгынан баран колоборитинне минетеметем. Чакчы ичиге таңастары, каттык таңастары, жон кетер таңастарын кергенер эре бол бакка күннөгө кетер, боголор бутугар сыгыннак таңастары тахараллары болар. Ары ичип чеке гынага тахараллары болар жон таңны эте. Онтан би дилемастар тигите билен турар ол кине музейге барбат оттон атылылар гынан баран бети материалдан тахарар болар. Манна сүрдө калба катчынада. Холобор бие кайтынна бу кенди урут белерин катчыларын той оңроллар эте билигин болланы бихияка өссө бу тимсибүтүгөр хүрдө халбак кымлахачылардан бит иннегене бу сунтар ситимигер хунтар багылыга гран берин 200 тынчала гран берин жисаган яктарын тигилиндилер оттон эркени истенингнергер булнаун Васильевич чени мен хилек багылыга карчы көрүндү титүлактан астар тигилиндилер анын хакатын ген тигер хүрдө конечно билен турар ырахантан таксар кынан баран тигек кахып оңроокка кахып оннотон жактар барыта былыргы курдук бейем тиген жээбин качыбын дитак битне өссө кыйлак болору боло же светлана ким Блит кытайдар тусанын Зинеп анымна бие бәң билин туһунан ханалла катенже билин эттер же бу кытайга нахан бас барын эрекин бу. Атенге дидилер кытайдар кеде барытын бары түктүхан туга барырын оролдор. Маста болдон келгендер эске түргөн тоде так экинлер барыта хип билин оңорун түргөн бат оңорул. Оны синтетик экен материалын Светлана Ивановна билин эттеди. Кайдактан анан бетиге бит кайда оңорбут. Жигнен эти Бұт таңастары көрдір, бұт выставка көрдір, бұт таңастары кейі кетен баран бар бат. Тоғды тақа туақтан аға өр тігерлер, онша қыл тігерлер деген бол бат. Оны материалы дағана күндіте еңіне бәтті жегінен музей ұлары хөп. Оттан білген болан сақаттан аға кеттек үш өйдек тарғана нерер. Бұра ханектары бігі көрі бітті Улисондан, Пулашедана, Хамсы, Беға. Жегінен бұл саха таңағы үш өйдік баран ермен ғана бар. Білігін да кәтерді сөп, сайдан ер. Олдан баран күн айы кәтерге қайдара атын хоғыз. Білігініне қайысқалақ, ол бейлі мені тұтуға қойып. Мен бұл ұстапқа наға қайға бұтымден құтуға мұқтар таңыстыр бар. Еті саха таңағы кедек тарғана нәрері үш өй көстер. Отан омуктар кенер отой ханга ханга тарганан эрер быхылак анан бу эбенкилер тышал барма оор бут костюмнер туктан аяшу кеттик онна жигнах кедик умнулу бут ите ханнык музейден даже көрбүтө болет ун бага түлак ум итеник бар кинегеге отолгунан баран көстүтө отой хуага теде онна эбеннер онна мен нахайты хогобун шүйдин далганнар таңастырын шүйдик дегенлер пока юка кедер шүйдик текселиктер онан баран бир манда билек бар болан баран юка кедер кенар атын тас көрүнгөн эбеннер ке тамарын нар олгунан баран кенер материаллар атын болар ото мен эне согорум нахал бах кенлер эти таңаска сапка улок жие керген историята бар те кепсенен таксары бит төрдө төбөтө хас олого төхө байдага хас сылгылага табалаға бір тө көштер болар еді. Мен оны наға жоқтым, оны білейін жай күнде өзіктерім, әйеқа үйкі бопрос кейді. Істе қайын. Алло. Істе бет. Үте күнінен. Үте күнінен. Бұл аллағына манна кейті лақ кейді бет, таңыла құлықтан. Дәрі? Үте тақылы таңығы кегәлілер, е, оңыраллар батта. Аны атыға тақарғар кене хайнадан тоқ формируй дұрый, наған ұрғы рахан хайналақ болар. Омық кене кәлі таңыз тепшіке бая болар.
Ну, телефон бутын местен кеби якын истебит. Алло, дорабадарым. Дораба. Бастыгыннан мандык вопрос тапын. Теплани Ивановна улус кийнерегер. Ортан ити кийн улустары кериерге хүлдергет болу. Ул атын улустарга командир колобор командир апкаган ийн төлөн төлүр баллактарына келен итинлик дону утары кырсын оларан кора докускайга каян кийдет. Ол деки нахасыл жеват. Туакка верет чилип яккан син ба. Ита бастыгы вопрохым. Иккихинен уру дете эрихин аппыхынен ола вегейлигине биги донлар бут отта мин ямемя корсак тени тигер этилер. Олак тугунан эр дондорго онан ол корсагунан булка куска инен барытгар ондук сыйдер этилер. Онда ондан ар тегелдерге иңир сабы туттар этилер. Билиген билинге эти туактар истенгендер онда гито корсак курдук тугу тигяктерин септу онна эти саптара барытаныгы хапту эбетер итемия уруккулу иңир сабы туттабыт дуа. Мақталы күтті там қарттан Иванова бұрғызан дірек. Мақтал бұпрос, үшей бай бұпрос келді. Бастатан тұрын че таңа сыны тұғыр ден бұпрос кәпет текпен барығын. Таңа сыны тұғыр бастатан тұрын бұ материал сыны та кейрер. Бұ материал сыны та білен қолы бұр үрді, қолы бұр түйілі ағынан тегер болай жоннор бәлерін атылаған ұлар таңа тұқтырнан тегерлер аны тұрын бұ манна уата кейрер, манна бұ аптарысқай көрі кейрер. Олейін болай біленге күджік таңастары сыныларға Қолғыры бір экземпляр дақтан сұрақан болды. Оны материал қачысты балақ болдағына, кенесі ғыны түрдік болдағына бұл националный таңас үшейдік көстер. Ол ең қолғыры жинне же іте барыта кейдіғына ғыналанын таққар. Иткенен болдағына атын ұлыстарға келеғі жең дұй жетақтарына білген дағыны меген ұттын бұл арас ұлыстар бәлірі бұл проеспін төлөнер ыңыралылар. Олың қоғы ұяқтарынан бұл бәлірі қолғыр тұлалыр тұрар ұлыстар бары. Оны мен барабын кендер ыңырдақ тарна массыны бет дактарна бу пресмен төлө тактын бату бихиле бит онну реклама курду кебетер бу верети тияче бит кор бу феврале гөлүк ме барар олорбун эти курду күн дактарна барабын өз вопрос тоте сап аха ингирса бу боллана биги отой выставочный үлелерге тухаран бит тоже така билигин ингири бу сапкынан тахараны хоччо жонно седек ону бу выставочный үлелер гейте бен бен китан астарга ону туханабыт он нетер бестерге туханабыт ингирсап өшүгө идем боллана урут били или даны кене туктан такарманык тенен такар олин уну келер бет олин булыр ингиринен ите теринин ингиринен тигелер ота билиген болла онукса пока өдүелик отери хине барын тукар аракет яктырын бирере хине таңа атак бимасдар бутун тигелер Де бу үетити бу прогогар бу те бу стапканы бартын түһәрден мен бер бар микрофонымны хүрдән үле җиргән көрәнеме хүрдән һәңәттем. Итене эн бу билеген радионан истен олар онна телевизордан көрән олар җоңгы хүбәгән билен аяк мен үтә бие тоқтабылга барак бу тантан бага ханаган этен этәрере. Кайтак түһәр яктырын чөби билеген эдер олар оны харчы да гыстыктырын чөп бу әвләләндер оны кайтак септәктә күләлеккә чөби дит. Эн Сюбаган тердер. Мен бир аяк секунданан токтобулга барып отантын, төрдүс төймөк тиркелепбит. Текүндүк сахабычтын улуктактары биге алгыстакты үлгү беребит. Төрдүс төймөк тиен тиксен келе гостубут. Би бу хотугу сулус академия ихинен сүрбө хылыстата отурабы дойдум ден үйрөтөр төхөмөк бетер. Бу учон айдар бары кыттыха ноголору төрөбү дойдурун таптырга билерге хүрдөн үйрөтөн келдилер. Онун бүйүн бу элбек бага жон бага ханатын де истеммит. Аны телевизиянын радионун бири битигер бәлерин кыттыхандарын турун төрөбү дойдубар тапталым ден бу жасаңы сыкыл бутун бу лахан учон айдар бутун сагылатыбыт. Онун жеттон кая багарар нурут бетин
кылынан, бәтін таңханан, бәтін аханан, бұлыр-бұлыр қаттан бәтін көрінен олар бұта, онына ол бейренер таңаны, белеген тоқ барта, әлбәған еннегер, онына жүгінеға, қашыстуалаға, ағаян егер, отты онына кәмеме ағық тақпыт, олық тұпсан егер, онын же, білен әні бұл бейі бері бітегер, өсті таңаны телефондар кері туралдар, білен екке телефон кәнеттен, телефоны ұлан бөте оқ бөт, оны жүрсер бұттан онын көрді өлақпын, істебет. Алло, істебет. Алло. Да-да. Істебет. Алло, дыраба. Дыраба. Бұрды бұттан істебет. Аха. Тұқтен, сетләне бәріне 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 б Etikine kantın bize etmezse bu sorun iki sorun balla iki tane çizgi bir sızga bu yıl hukumun çağrı oynuyor da bulu. Onun için baştan bu seminer mahtet kılar sonra sizden çöptü diye. Yani mahtet ödün ne? Atatı ödün ne? Eti bu kinigeler bulduğuna Uran Sakı kinigete beyler atılırlar. Kinler mahınlar atılanlar. Onun iki tınca ona asılga taksıbı kinigen biçik izdaçilisi bağa emeğe elbek aksanına atılana turar. İki tınca onu asılga taksıbı bu narodun kostümü kutup çen kinige bisirne lafkağa emeğe elbek tık atılana turar. Ondan Онтон келен бу манна мастер-класс берин дойду туттун кан барыр мен сөбүлөчүбүн анын официалдык ректорунда өсө бар ити бу битеги ити бу болар онтон алалык бут сого береме бит битеги түйүмө жере истебит дарабаларым дараба э бу главава Айсен Сергеевич сатабылак болокка патриотизм ген, патриотизм ген болсыны көтақпыта оровына, он темаға бұл көттері кәксиялар құт олыс үшігай кейті өбіс сірі қайттары кәр. Аңастарын, саптарын, білін қайта қылып, таңына бұттарын көрін, өзікке шөйтік таңынналарын көрдік. Де онны хамы өпті ақтығына ха, теманы хағалады. Де олы қан бағы балырын, яғат дәлебін дұрауай болын, үліғатын салғы тұрағытыр, ұл бағарауын естер ақпыттар. Мақтана бұд, бүті өн алақ бігі істәтші бітігер, көрәуші бітігер. Чақшы тағаны әлбәк кейт әнді қаныр болуқтақ, ұттан түрәбін түйді бар тапталым ден циклға. Бігі өсе бұ таңасқа, асқа, сақытылығыр, география тігір, история тігір тоқтан ағар болуқ бұд. Онын же бұ бүгін күнді маңы үлжіктарым әтті де Светлана Ивановна қолыбыра бүгін бігі бұ бастықы үлебет болуға де. Онтан де регионларынан, омықтарынан таңастыр барайық бұд. Онын тұз енеді ванымын мек әлін күтті ден үрдән әрене бет. Онын бұ олық сайды да. Әлбе қомық бар, науқаға сайды баққа қалбыттыра. Енегінен кенер сөйтен қалалар, оның тұм маңына қайындық бағырар бұғы кемлерге республиканы қалайыр жұмбыт күште қаналары хүрде олған ұроллақ. Ол құрдық тыл сөппәтегер Николай Иванович Шарин хүрде олған ұроллақ, кенал тоникі ғылаққа сақатыла қаларығы ристерическай түгін героизмін ебәғат өйтігіт. Оның тұм олық ұлырты тұту көмегер бастығы президент Михаил Федорович Николаев Бо саха тыла, саха аха, саха таңаха олық күстяқтық сайдарығыр. Емен осқолаларға концепсиярен Егор Петрович Жүркоптун бұ үкі екер бетігер ұлған қардығының орбұттыра. Білім болғаны бігі бұ оғы төрәбі дөлігер тапталлақ, онына тапталы, онына бәрінілі болу тұғар білден тұрар, қағылан тұрам бар де үләлі қамсы олар обыд. Оның өттен бұ де Варвара Митрофанымдатты маңын епіл бапростын деді еқпен бағарабын. Оғыларға қайтақ сөбелең әді. Қолы бір анал фотограф олар еденелер өрек соқ. Ол ғанан баран айылқаттан таланына құдуыржник кеге бәтін аяған иттенергер фотограф боларғыр. Бастатан тұруын туық иттенерей. Мен сана бар фотограф боларға жұны үйеттерге естественный кадрдар түйірей дегені бұн. Бұ кеге қайдақ тұтыннаны үшіге етақсарын өйден көрін, онына ол фотограф бәді дұғатын бартын берен тұран, үйдетін сөбілер
болохтах тянин. Ондук. Оне билин гетчеттер биннегер бу саста жонорда орду биннер. Ордук шуйдук төрөлдөр. Мен келетен үрөнүкпүн да хебете. Эп үрөнө бин даган көрөм мен. Ондук атаки оголору беретин тухар колтун ки үрөнөр. Азинди ванымна энде бу биге сахабычтын көрөчүлөргөр, телевизор көрөчүлөргөр, онна радионун иштечилерге бенде бу келени хер саңыз саңа сылга бен баган ханаган туга тенетей. Оне билен турур бени даганын беге сахан нуротун үетитер элбах улаган билебит. Онан дейм баган аларган истекпен барып. Атын бен преподаватель бұғытынан артический институтка бу артик омуқтарын культуралын өретебін. Она саха, она омуқтар. Она кинер таңастырын, саптарын, ойуларын, бичектарын, туақ барбатын өттінен бе өретер болақ бітті. Отын ол тылынан үйретебіт, оны қартынаны көрдіребіт. Оттан мен барым әті бұл оғылар студенттер, бейін институтта оғылары, университетті оғылары келен қарақтырынан көрдіқтіріне, олдың білеғатлар болыға де. Бұл қайдақ дегелері, бұл жүйе бағай ойу маңдық, оғыруа мелкі, бұл қайдақ дегелері ден, қарақтырынан көрдіқтіріне, орды қыналық білеғатлар. Онан мен үңірі ғатын бұл көрін, істен, іс өттін, тас өттін көрін үш өдік өретін дейінмін оғыларға бағыры ғатым. Оты онына білден тұрар бігігі қанының бағырар дойдығы тейдіқ бітіне бігелбі қомық тұлы білер бінен бол баққа, бәбіт тұл бұтын төхі білер бітінен, бәбіт таңыспытын қайтақ сайынырар бұтыттан, бәбіт асқыт таңыспыт қайдағы үйді, погодағат бұйығы айылқағыт қайдағы үйді етіқтіріне бігі сақып түрін оны нәрендірер келдер. Қолыбыра қомық тұлын кейі қаған бағырар әккіретен, өретен білен сөп, оттын төрәбіт тұл төрүт культура деген олоқ бұл беге ебіт әмейін өтін қытары тәңе кәлекті. Оны білейін бұттан беге глобализация аңа кейденерер боламыд. Ютубынан, телефонынан оғылар наға өлі хүйенлер білеген сақатлын қыратық ұмну барда. Сақатыл ұмнылынна дағаны сақат өрі жарғаме ұмнылын керен бары болады. Оның жа ол тұғы күрілелі хеддер жонлар. Светлана Ивановна жа білеген бұл бері бүттімектенірі лоқ дейен кәлі. Бұл бастығы бері бүттімігер аңа жылы көрсәрі оларын бәін бағанаған. Жа жомытығыр үші діктет, онында үші қанны қырыз делілері бар, жа үш әті әскі бар дейті бейді. Бүгін манна бартаңыстыры қырытық сырдатан ағынды. Онында бұл қартысқа болағына бар, бары Митрофановна көрпет қарсқылары тұралылар. Бұл манна бейгі отой бұлырғы таңыстыры қалылы бұд, олы бәтір бір қаянсқай қағыларыттан бұлылы бұд жақтар таңыстарын. Онында бұл ұйығар тоқталақ бергелерін. Мантанан бұл бір қаянсқай ұлығыттан бұлылы бұд сұтыруа. Мантанан болағына бұл Носов кенегетігер ұрығығар бұлырғы көмілерден бұлылы бұд әркей таңыстарын. Осынан бұл естенден әрі таңағы ұңырырден бол батақ. Құлығыр бей естенденгінер бүтірсі дөтеге әтілер ұлғынан баран келінер тұттар материалдыра аяқ. Ол әбетір жететтігіт сүйі Тириде. Тириде. Оны талқылан, ұңырғақтарын бағараллар, оны бірді талқы хуақ. Олейін болла, әржоннұр жеті сыңақ талқыны, тобық салқы талқыны, ұңырғана тұлан, мастадар берелері біті болдар, жәнмен бағаған алақпын. Оты оны білейін, істен олар жоннұр, бәлерге жағыны күрі тәрілікті тәрін еқтар үзеп, ұлыстан. Ол жағыны республика мастығы имитер тоқтары, материалдары, тұттар септері. Аны таңын бұл еңгерінен тік пәкет дейлер. Білден тұрар тік пәпет, тоғы жетіқіне кейі бары сөйілік, олғынан барын еңгерін кемді албат. Әулейін еті сөйілік жонлар еңгерін ұлан қатаран тоқтыны ғарқын бол бата қатаран атылы атынлар тағыны кенелер. Хеп дәрчоғыны болланы бұл еңгерінен тігі табада еңгерінен бұл хамышығы еңгерінен ұттым бұл ұнақ сүйекені сүйінгін үңгері ұнтын ұланлар, қатаранлар, жоңы әрге қатар қаталлары біте болдар. Оны өсі сапқынан ұңырын атылылылары біте болдар, тоғы тек еқтірі болды. Әдебі, бір үлі үрі көрің әйте тақсан кәлі. Сөп. Оның етіндікке бола сарғын емейті әңгі әмейі қолы бұр. Отай сақылы емейтір болдақынан тоқтық емейіні тұғаны ұқтаққын. Ұнақ тірейті, әбетір нерей, әрдөл бүт нерей тірейті мен бұйықа сүрдә
рахнадалах истенингнерге. Онда эркен орор буллат. Онунче бу билигин саңа үлеме истетер надыяр, эбетер бәлере чахны телтетерден багарак жоннор бүгүн олох үз кайызга таккан келди. Олох седех оннотон республикага сүйүнөн мастер ону курук атылар, курук көрдүрүр моннатар бәте ме бәтиттен бәте өскен таксар буллади. Же оны выставка аруйсете тохары кайтак, экскурсоводтор бар булуктар кайтак катышып кепсек керек. Выставка вот болгона археология, онна этнография музейи ден бар. Университетка Кулаковского Чордонагас номера табиги билер бүтнен кифен уңат түгер турар. Олонна кирен үсетәс тохры бастаке тәскә валлана бу атсимәктәре иккесе тәскә 17 сөйттен сагылан кутугы нороттар онна биги таңастар бит. Отон он үсетәскә дә 19 сөйттәге бу кытылахоннор бу тахоннор эркеге биги быйыл күрәт бүтән эркеге таңган тахар хатады. Ол таңастары ке булчут таңастарын келен көрдүннөр, иттиннер, экскурсоводтор бар болуктара. Не бар Варвара Борисовна, эн бу элбек монографияны хурип бу кеген, бу бен бүгүн жоңун сергер тох ден тир багаханагын тирденете. Оттон бу кабаргытын келенер саңа жылынын эгерделибин он нети бир эдер ки ише байтыга иттеди. Тога хакатан гана хасыналагы ден сахалы таңнан на багарар булак. Ол күрдүк эдердер бары сахалы таңнын кергенин денин ыры. Тэ онны бу бэйэн сахатылын тархатар, үйрэтэр, чинчиер, кэхи бүхэтнан бэйэн бағаханағын бэйэ сахабыт тылы бар боллағына саха норуда бар болар. Норуд бар боллағына атынтэрі күтуғата бар болар. Жоуны өсі бидді тэган. Ота түрябіт сахалы түрі тылгытнан саңарын, еңерін, кепсетін, осториялығын, саңа жыл түйінігер. Я күнде сахабатырын лоқтақтыры бүгін бе бұ екі тіхінші 19 сыл бітіхек түміктүр бері бітігер алғыстақ түхілге келін күттінілілар. Светлана Ивановна Петрова, Уран қатын, истерескен өгі кандидаты, Хотуглу Линге, Федеральный университет Дацина, Зенеде Ивановна Иванова Унарова, профессор, Саха Республика, Российская Федерация, искусстволарын өтеле деятелі, Варвара Борисовна Окракова, Хотуглу Линге, Федеральный университет профессора, филологическая наука доктора, Платон Алексеевич Аюнская атна премия лауреата, Егорова Варвара Митрофановна, Российская Федерация Юрих Тэгнин, Бочотта Гулейта, хореограф, онна фотограф. Манды бүтеу жоннор кытары бігігі бұйыл жыл бүтін түміктүйіт, анығы саңа жылға көрсіққа дере, жолылақты коларын, байылытты коларын, саңа жылы әтенге көрсен, сайдан үйінен еқайын сахабыт жонна барақсаттар.